nous mettre debout pour nous capables de commencer matin. Nous saluons encore le nom de notre Sauveur et Seigneur. Et maintenant, nous allons aller entrer dans l'adoration. Nous invitons capables de mettre l'esprit ou dans une atmosphère de prière, d'adoration et de louange. Et ainsi, nous allons aller lire ensemble le psaume écrit par Saint Augustin. Seigneur, fais de moi un instrument de ta paix. Amen. Seigneur, fais de moi un instrument de ta paix. Là où est la haine, que je mette l'amour. Là où est l'offense, que je mette le pardon. Là où est la discorde, que je mette l'union. Là où est l'erreur, que je mette la vérité. Là où est le doute, que je mette la foi. Là où est le désespoir, que je mette l'espérance. Là où sont les ténèbres, que je mette la lumière. Là où est la tristesse, que je mette la joie. Ô Seigneur, que je ne recherche pas tant à être consolé qu'à consoler, à être compris qu'à comprendre, à être aimé qu'à aimer. Car c'est en se donnant qu'on reçoit, c'est en s'oubliant qu'on se retrouve, c'est en pardonnant qu'on est pardonné, c'est en mourant qu'on est ressuscité à l'éternelle vie. Amen. Inclinons-nous. Adorable Père, pourquoi ne pas te louer aujourd'hui? Pourquoi ne pas te rendre tout honneur? Car ta majesté s'élève au-dessus de tous les cieux. Ta gloire et ta puissance envahissent l'univers et envahissent nos cœurs. En ce jour béni, le jour du Seigneur, nous voici encore pour t'adorer, te louer et magnifier ton nom. S'il y a dans nos cœurs du chagrin, de la peine ou de la douleur, que tout soit changé en joie, en bonheur, en bienfait aujourd'hui. Comme toutes les autres églises aujourd'hui, nous réunissons pour faire connaître au monde que tu es Seigneur, Roi et Prince dans nos cœurs et dans le monde. C'est par Jésus-Christ nous te prions. Prions pour Amen. la protection divine. Merci assez. Père, je te rends grâce car tes paroles dans ma vie sont esprit et vie. Je te remercie Seigneur pour ta protection sur ma vie. Je me tiens sur ta parole et je confesse que tu es ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Tu es le soutien de ma vie, de qui aurais-je crainte? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Je refuse d'avoir peur du mal, car je sais que la main puissante de mon Dieu est sur moi et je suis plein de confiance au nom de Jésus. Je crois dans mon cœur et je confesse de ma bouche que je suis un enfant de Dieu et mon Père céleste ne permettra jamais à mes ennemis de toucher ma vie. Je déclare que je suis sous la plus haute protection, car la parole de Dieu me dit que ma vie est cachée avec Christ en Dieu dans les lieux célestes. Je me lève maintenant et je couvre ma vie ainsi que celle de ma famille dans le sang de Jésus. Je crois et je confesse que sous le sang de Jésus, le diable ne peut rien me faire. Parce que la parole de Dieu déclare que je l'ai vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de mon témoignage. Voilà pourquoi je confesse que mes ennemis sont vaincus par le sang de Jésus et que je suis plus que vainqueur au nom de Jésus. Je crois et je confesse que ma vie est entre les mains de Dieu.
Alors je déclare que je suis intouchable, imbattable et que je suis indestructible. Aucune action de sorcellerie ne peut m'atteindre, aucune action d'occultisme ne peut me toucher, aucune œuvre du malin ne peut réussir dans ma vie. Je déclare nul et sans effet toute onde négative de haine et de jalousie dirigée contre moi au nom de Jésus. Je déclare en tant qu'enfant de Dieu que je suis une pierre vivante. Si l'ennemi tente de tomber sur moi, il se brise, et si je tombe sur lui, il est écrasé. Je confesse que quiconque se lève contre moi tombe sous mon pouvoir. Toute arme forgée contre moi est sans effet, et toute langue qui se lève en justice contre moi est condamnée au nom de Jésus. Je crois et je confesse que l'Éternel est mon berger. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car il est avec moi. Je déclare que je marche et vis en paix au nom de Jésus. Je me tiens sur la parole de Dieu maintenant et je prends autorité sur toute puissance de peur. Je les chasse de ma vie au nom de Jésus. Je crois et confesse que je n'ai peur de rien ni de personne. Et je ne crains aucune situation car je ne suis jamais tout seul, mais le Seigneur est avec moi. La parole déclare que Dieu est pour moi un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte, même quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent. Même au milieu des luttes et des combats, je sais que l'Éternel des armées est avec moi. Le Dieu d'Israël est pour moi une haute retraite. Je crois et je confesse que quand l'ennemi viendra comme un fleuve, le Saint-Esprit le mettra en fuite. Je déclare que mes ennemis viendront contre moi par un seul chemin, mais ils s'enfuiront par 7 chemins. Alors je déclare que tous mes ennemis prennent fuite maintenant, au nom de Jésus. Père, je me tiens sur ta parole et déclare que par le pouvoir que tu m'as donné, je marche sur les serpents et sur les scorpions, ainsi que sur toute la puissance de l'ennemi, et rien, absolument rien ne pourra me nuire. Je crois et je confesse que je suis assis avec Jésus à la droite du Père, et mon Dieu a fait de tous mes ennemis mon marchepied, au nom de Jésus. Je confesse que mes ennemis sont maintenant dans la honte, et ils ne peuvent m'approcher, car l'ange de l'Éternel campe autour de moi et me protège de tout danger. Je demeure sous l'abri du Très-Haut, je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. C'est lui qui me délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il me couvre de ses plumes et je trouve un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint au nom de Jésus. Je crois et je confesse que de mes yeux, je verrai le châtiment des méchants, car tu es mon refuge, ô Éternel, et je fais de toi ma haute retraite. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma maison, car tu ordonnes à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Ils me portent sur les mains, et mon pied ne peut heurter contre une pierre. Je marche sur le lion et sur l'aspic, je foule le lionceau et le dragon au nom de Jésus. Puisque je t'aime, ô Éternel, tu me délivres et me protèges. Puisque je connais ton nom, je t'invoquerai et tu me répondras. Tu seras avec moi même dans la détresse. Tu me délivreras et tu me glorifieras. Tu me rassasieras de longs jours et tu me feras voir ton salut. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort.
Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. On va chanter ensemble, c'est au pied de ta croix. Assoiffé Lorsque de l'hiver ton est nom clair, qui me redonne la vie. c'est au pied de la croix de Jésus que nous trouvons le vrai repos, le Tu vrai bonheur. me nourris avec ton pain de vie. La On peut douceur chercher partout ailleurs. de ta voix, je ne m'en On peut aller lasserai pas. de l'est à l'ouest, de l'orient à l'occident Quand tu pour chercher me du parles, repos, mais jamais on le Je trouvera. t'entends et je crois. Seul au pied de Jésus, nous trouvons le vrai repos, Que je au trouve pied de la croix de Jésus. le réconfort. Le réconfort, Je n'ai plus peur de la rien quiétude d'esprit, quand le je repos suis éternel, blotti dans tes bras. qui est au pied de la croix de Jésus. C'est au pied de ta croix que je trouve Le mon réconfort. réconfort. Je n'ai plus peur de rien Pourquoi avoir peur quand je de qui ou de quoi que ce soit? blotti dans tes bras. Enveloppé, flotté dans les bras de Jésus, nous sommes Garde-moi en toute près sécurité. de toi pour l'éternité. Sécurité du corps, sécurité de l'âme, sécurité de Et en l'esprit. retour, Jésus est je notre promets sécurité. de t'aimer. Ressens-tu mon amour quand je chante pour Aujourd'hui, toi? l'homme dépense beaucoup d'argent pour se procurer de la sécurité. Il paie des gens pour Je pleure de surveiller, joie, pour oui, voyager avec, de joie. marcher dans les rues. Mais nous savons que Que je seul trouve Jésus peut le assurer réconfort. notre sécurité. C'est sûr, avec Jésus, nous n'avons rien quand à je faire. suis Rien à faire. blotti dans tes bras. C'est au pied de ta croix que je trouve Le mon bonheur, Jésus. Je n'ai plus peur de J'ai plus peur de rien. quand je suis blotti dans tes bras. Nous sommes comme les oiseaux qui, malgré l'effet du vent, mais se reposent en paix Malgré tous mes péchés, sur les branches d'arbres. Pourquoi? tu Parce m'as que abandonné. son espérance n'est pas dans l'arbre, mais dans Aujourd'hui, ses je ailes. donne à toi. Il peut toujours voler quand l'arbre s'abat. Je C'est ce qui t'appartiens arrive à notre âme. pour toujours. Notre espérance ne se trouve pas en nos forces personnelles ou dans la nature ou en quoi que ce soit. Mais notre espérance se trouve dans la puissance de Dieu. Car Dieu Je n'ai plus peur est le premier, le dernier, le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga, le mon tout-puissant. protecteur. Et il garantit notre paix, notre sécurité à travers. Mon bonheur, C'est pourquoi aujourd'hui nous vous invitons de placer toute votre confiance en l'Éternel. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de Je rien. n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. Maintenant, un autre cantique. Nous avons péché souvent. Nous n'avons pas obéi à la loi de l'Éternel. Et pourtant, dans la miséricorde de Dieu, nous jouissons de toute grâce, de toute miséricorde, de tout pardon. Et c'est ce cantique que nous allons fredonner ensemble. Seigneur, tu nous as prêté en toute justice, car nous avons péché, Seigneur, tu nous as prêté En toute justice, car nous avons péché, car nous avons péché. Nous n'avons pas écouté tes commandements,
mais pour l'honneur de ton nom, traite-nous selon ta miséricorde, la puissance de ta miséricorde. Alléluia. Nous avons écouté pour la gloire et l'honneur de ton nom. Traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Alléluia. Oui, c'est ce qui fait toute la joie de servir Dieu, malgré nos infirmités, malgré nos péchés. Mais il nous traite toujours selon la richesse de sa miséricorde. La Bible dit nous avons tous péché et nous sommes privés de la gloire de Dieu. Mais Dieu nous pardonne toujours et nous relève quand nous sommes en faillite. Et c'est ce que nous confessons aujourd'hui, nos fautes, nos culpabilités, nos faiblesses. Nous les confessons devant lui ce matin, sachant qu'il nous traite toujours selon la richesse de sa miséricorde. Traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Merci Seigneur pour ta miséricorde, merci pour ton pardon, merci pour ta grâce. Alléluia. Seigneur mon Dieu, tu es bon, tu nous as donné la vie, et pourtant nous t'avons enfoncé sur la terre. Seigneur mon Dieu, tu es bon, tu nous as donné la vie. Oui, tu nous as donné la vie, et pourtant nous t'avons offensé sur la terre. Nous n'avons pas écouté tes commandements, mais pour l'honneur de ton nom, traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Oui, Seigneur. Traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Dépouillons-nous et déchargeons-nous sur Jésus aujourd'hui. Nos cœurs se sont rebellés, même contre toi, Dieu bon. Et pourtant c'est toi Pardon encore cet esprit de prière. de sauver nos âmes. Nos cœurs se sont C'est dans les lamentations contre toi, Dieu. que Dieu souvent nous parle. Et pourtant c'est toi Dans nos faiblesses, qui peut sauver nos âmes. Nous n'avons pas écouté c'est souvent la meilleure façon de nous approcher de Dieu. Traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Nous n'avons pas écouté tes commandements, Seigneur, mais pour l'honneur de ton nom, traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Merci, Seigneur. Seigneur, tu nous as traités en toute justice, car nous avons péché, Seigneur, tu nous as traités en toute justice, car nous avons péché, Nous n'avons pas écouté les
l'honneur de ton nom. Traite-nous selon la richesse de ta miséricorde. Si nous confessons nos péchés, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste de nous les pardonner. Amen. Amen. Et maintenant, nous allons encore faire suite Nous avons le psaume le plus long de la Bible. Aujourd'hui, nous le lirons au cours du service. C'est le psaume 119. Pas maintenant, mais nous allons le faire. Entre-temps, chantons le cri de mon âme. Numéro 204 en français. 204 en français. Le cri de mon âme. Facile. Le fardeau que nous portons pour le Seigneur est léger. Le joug que nous portons est facile. Deuxième strophe. Trop longtemps le monde trompa mes désirs, changeant comme l'ombre. Mettons-nous debout, s'il vous plaît, en chantant ce cantique. Chantons debout. De sa joie est frivole, tout est vanité. Seule ta parole est la vérité. Parole éternelle, ô Christ rédempteur, prends-moi sous ton aile, habite dans mon cœur. Dans la nuit profonde, tiens-moi par la main. Lumière du monde, luis sur mon chemin. Source de l'eau vive. Source de l'eau vive, est venue des cieux. Que par toi je vive, paisible et joyeux. Quand luira l'aurore du jour éternel, que je vive encore pour toi dans le ciel. Ouvrons maintenant notre Bible dans le psaume 119. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur. Certes, ils ne commettent pas d'injustice, ils marchent dans ses voies. Tu as promulgué tes statuts pour qu'on les observe avec soin. Asseyez-vous, s'il Puissent vous plaît. mes voies être bien réglées, afin que j'observe tes prescriptions. Alors je n'aurai pas honte en considérant tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur, en étudiant les ordonnances de ta justice. Je veux observer tes prescriptions. Ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En observant ta parole. Je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas dévier de tes commandements. Je serre ta promesse dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, Éternel. Enseigne-moi tes prescriptions. De mes lèvres j'énumère toutes les ordonnances de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes statuts, comme si je possédais toutes les richesses. Je médite tes préceptes. J'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes prescriptions. Je n'oublie pas ta parole. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux pour que je contemple
les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Mon âme est rongée par le désir, qui en tout temps la porte vers tes ordonnances. Tu menaces les présomptueux maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi du déshonneur et du mépris, car je garde tes statuts. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes prescriptions. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière, fais-moi vivre selon ta parole. Je raconte mes voies et tu me réponds. Enseigne-moi tes prescriptions, fais-moi comprendre la voie de tes statuts, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole, écarte de moi la voie de la fausseté, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la fidélité, je me conforme à tes ordonnances, je m'attache à tes préceptes éternels, ne me rends pas honteux. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu mets mon cœur à l'aise. Instruis-moi, Éternel, dans la voie de tes prescriptions, pour que je les garde jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi, et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car j'y prends plaisir. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Détourne de moi le déshonneur que je redoute, car tes ordonnances sont bonnes. Voici que je soupire après tes statuts. Fais-moi vivre dans ta justice, Éternel. Que ta bienveillance vienne sur moi, ton salut selon ta promesse, et je pourrai répondre à celui qui me déshonore, car je me confie en ta parole. N'arrache pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car je m'attends à tes jugements. J'observerai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité, je marcherai à l'aise, car je recherche tes statuts. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne serai pas dans la honte. Je fais mes délices de tes commandements que j'aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes prescriptions. Souviens-toi de ta parole en faveur de ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans mon malheur, car ta promesse me fait vivre. Des présomptueux me chargent de railleries, je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens de tes jugements d'autrefois, Éternel, et je me console. Une vive ardeur me saisit à cause des méchants qui abandonnent ta loi. Tes prescriptions sont le sujet de mes psaumes dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel, et j'observe ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car je garde tes statuts. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est d'observer tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Fais-moi grâce selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies et je ramène mes pas vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'obsèdent, je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te célébrer à cause des jugements de ta justice. Je suis le compagnon de tous ceux qui te craignent et de ceux qui observent tes statuts. Ta bienveillance, ô Éternel, remplit la terre. Enseigne-moi tes prescriptions. Tu fais du bien à ton serviteur, Éternel, selon ta parole. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes prescriptions. Des présomptueux accumulent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes statuts. Leur cœur est insensible, comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes prescriptions.
Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont façonné, elles m'ont affermi. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car je m'attends à ta parole. Je reconnais, Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bienveillance soit donc ma consolation, selon ta promesse à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient couverts de honte les présomptueux qui à tort me maltraitent. Moi, je médite sur tes statuts. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit intègre dans tes prescriptions, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut. Je m'attends à ta parole. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie pas tes prescriptions. Quelle est la durée de la vie de ton serviteur? Quand exerceras-tu le jugement contre mes persécuteurs? Des présomptueux creusent des fosses devant moi, ce qui n'est pas conforme à ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. On me persécute à tort, secours-moi. Pour peu, l'on m'aurait exterminé, et moi je n'abandonne pas tes statuts. Fais-moi vivre selon ta bienveillance, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. Ta fidélité dure de génération en génération. Tu as affermi la terre, et elle subsiste. C'est d'après tes ordonnances que les choses subsistent aujourd'hui, car toutes sont à ton service. Si ta loi n'avait fait mes délices, j'aurais alors péri dans mon malheur. Je n'oublierai jamais tes statuts, car par eux tu me fais vivre. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes statuts. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois une fin à tout ce qui est parfait. Ton commandement est d'une ampleur sans limite. Combien j'aime ta loi, elle est tout le jour ma méditation. Ton commandement me rend plus sage que mes ennemis, car je l'ai toujours avec moi. Je suis plus avisé que tous mes maîtres, car tes préceptes font ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, car je garde tes statuts. Je retiens mon pied loin de toute mauvaise voie, afin d'observer ta parole. Je ne m'écarte pas de tes ordonnances, car c'est toi qui m'instruis. Que tes promesses sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes statuts je deviens intelligent, aussi je déteste toute voie de la fausseté. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure, et je le tiendrai, d'observer les ordonnances de ta justice. Je suis très humilié, Éternel, fais-moi vivre selon ta parole. Agrée, ô Éternel, l'offrande de mes lèvres, et enseigne-moi tes ordonnances. Ma vie est continuellement exposée, mais je n'oublie pas ta loi. Des méchants me tendent un piège, mais je ne m'égare pas loin de tes statuts. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes prescriptions toujours, jusqu'à la fin. Je hais les hommes indécis, et j'aime ta loi. C'est toi mon asile et mon bouclier. Je m'attends à ta parole. Écartez-vous de moi, méchants, afin que je garde le commandement de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive, et ne me couvre pas de honte dans mon espoir. Sois mon appui, pour que je sois sauvé, et que j'aie toujours les yeux sur tes prescriptions. Tu repousses tous ceux qui s'égarent loin de tes prescriptions, car leur tromperie est sans effet. Tu élimines comme des scories tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de la peur que tu m'inspires, et j'ai la crainte de tes jugements. Je pratique le droit et la justice,
Ne me livre pas à mes oppresseurs, porte-toi garant de ton serviteur pour son bien. Ne me laisse pas opprimer par des présomptueux. Mes yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bienveillance et enseigne-moi tes prescriptions. Je suis ton serviteur, donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. On viole ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or, même que l'or fin. C'est pourquoi, en tout, je considère tous tes statuts comme droits. Je déteste toute voie de fausseté. Tes préceptes sont merveilleux. C'est pourquoi mon âme les garde. La révélation de tes paroles est claire. Elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne-toi vers moi et fais-moi grâce, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta promesse et ne laisse aucune injustice dominer sur moi. Libère-moi de l'oppression des hommes, afin que j'observe tes statuts. Fais briller ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes prescriptions. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe pas ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont droits. Tu as promulgué tes préceptes avec justice et une grande fidélité. Mon zèle me coupe la voix parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta promesse est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis chétif et méprisé, je n'oublie pas tes statuts. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent, tes commandements font mes délices. À toujours tes préceptes sont justice. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Réponds-moi, Éternel, afin que je garde tes prescriptions. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie, je m'attends à ta parole. Mes yeux devancent les veilles de la nuit pour méditer ta promesse. Écoute ma voix selon ta bienveillance. Éternel, fais-moi vivre selon ton jugement. Ils s'approchent ceux qui poursuivent l'infamie. Ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps, je sais, par tes préceptes, que tu les as fondés pour toujours. Vois mon malheur et délivre-moi, car je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause et rachète-moi, fais-moi vivre selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes prescriptions. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Fais-moi vivre selon tes ordonnances. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne dévie pas de tes préceptes. Je vois, avec dégoût, des traîtres qui n'observent pas ta promesse. Considère que j'aime tes statuts. Éternel, fais-moi vivre selon ta bienveillance. Le principe de ta parole est la vérité, et toute ordonnance de ta justice est éternelle. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à ta parole. Je me réjouis de ta promesse, comme celui qui trouve un grand butin. J'ai de la haine et de l'horreur pour la fausseté. J'aime ta loi. 7 fois le jour, je te loue à cause des ordonnances de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et rien ne les fait trébucher. Je mets mon espoir en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. J'observe tes statuts et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta parole. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres fassent jaillir la louange, car tu m'enseignes tes prescriptions. Que ma langue entonne un hymne à ta promesse, car tous tes commandements sont justice. Que ta main vienne à mon secours, car j'ai choisi tes statuts. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me secourent. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie pas tes commandements. Amen.
Ça a été le plus long psaume de la Bible, le plus long de tous les psaumes. Et nous allons faire suite à un cantique tiré du recueil des Chants d'Espérance, numéro 194 en français. Jésus te confie une œuvre d'amour, utile et bénie jusqu'à son retour. Chantons debout, s'il vous plaît, 194 en français. Et maintenant, nous allons prier pour terminer. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos péchés comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse point tomber en tentation, mais Seigneur, délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les cieux le règne, la puissance et la gloire. Merci Jésus, merci Seigneur d'avoir été si bon envers nous aujourd'hui. Dans le
psaume 119, nous voyons un serviteur confiant et plein d'espérance qui se vide devant toi, qui se dépouille devant ta face, mais tout en reconnaissant que tu es sa délivrance. Malgré les effets du mal ou les efforts des méchants de l'atteindre, son espérance en toi a su résoudre ses inquiétudes au point de dire il espère en l'Éternel, il est plein de confiance, il est sûr de la victoire. Nous aussi aujourd'hui, Seigneur, souvent on nous persécute, on nous tend des pièges de part et d'autre. Mais comme lui, Seigneur, nous sommes rassurés de la délivrance que tu nous apportes. Car tu es notre délivrance et notre espérance. Et maintenant, nous allons nous séparer de cette enceinte. Mais toujours, tu es fidèle pour nous accompagner chaque jour, chaque moment, chaque heure, avec assurance de protection et de la vie éternelle. Et maintenant que la paix du Seigneur soit avec vous et que notre esprit repose en paix devant l'Éternel, dès maintenant et au siècle des siècles. Amen et amen. Allez en paix et que Dieu vous bénisse.